Shravana Shuddha Panchami day is celebrated as Naga Panchami. Garuda, son of Vinatha, the vehicle of Sri Mahavishnu, adored as Dwarapalaka, is born on this day. Hence, Garutmanta is revered alongside Naga Devatas. Puja can be performed at Peepal Tree shrines or puja room. Sanctify the place. Draw rangoli patterns. Place a banana leaf or sanctified cloth or plate. Spread akshata rice along with some mud from the snake ant hill and place on it the idol of Nagadevata or photo of Adishesha, the divine serpent, to perform the Shodashopachara Puja. Harihi Om Shri Gurubhyo Namaha. Harihi Om Shri Subramanya Swami Sahita Nagadevata Puja Prarambaha. Gantanada. Ring the auspicious bell to begin the vrata. Gantanadam Krutva. Om Agamarthantu Devanam Gamanarthantu Rakshasam Puryad Gantaravam Tatra Devatahvanalanchanam Iti Gantanadam Krutva. Dhyana. Meditate to begin the puja. Offer akshata and flowers to remove all obstacles. Atadhyanam Shuklambaradharam Vishnum Shashivarnam Chaturbhujam Prasannavadanam Dhyayet Sarva Vignopashantaye. Bhushuti. Pour 1 uttarana water on the floor. Put kumkum and turmeric. Smear the floor for Bhushuti. Bhushuddhihi. Uttishtantu bhutapishachaha Ete bhumitparakaha Ete shama virodena Devakarma samarabhe. Sankalpa. Take flowers and akshata. Close with your left hand and keep both hands on your right thigh. Ata sankalpya shubhe shobhane muhurte adya brahmanaha dvitiya prahararde shvetavaraha kalpe vaivasvata manvantare kaliyuge pratamapade bharatavarshe bharatakhande jambudvipe dandakaranye godavaryaha dakshine tire shalivahanashake bauddhavatare ramakshetre asmin vartamane vyavaharike chandramanena prabhavadi shashti samvatsaranam madhye shrimatau. Tell the name of the samvatsara. Dakshinayine varsharutau shravanamase shuklapakshe panchamyam vasaraha vasarastu shubhavasarayuktayam shubhanakshatra shubhayoga shubhakarna evam gunavisheshana vishishtayam shubhathitau mamaupatta samasta duritakshayadvara Shri Parameshwara Prityartham Asmakam Sahokutumbanam Kshemasthirya Vijayavirya Ayurarogya Aishwarya Bhivrudyartham Dharmartha Kama Moksha Chaturvidha Pala Purushartha Siddhyartham Visheshena Samasta Mangala Vapyartham Mama Yavajjiva Dirgha Saumangalya Bhivrudyartham Putra Pautra Bhivrudyartham Sakala Nagadosha Pariharartham Dhanakanaka Vastu Vahana Ashtaishwarya Prapyartham Varshe Varshe Pujamanam Etad Varsha Prayukta Shri Subramanya Swami Nagadevata Muddishya Shri Subramanya Swami Nagadevata Prityartham Kalpokta Prakarena Yavat Shakti Dhyana Vahanadi Shodashopachara Pujam Karishye. Leave the flowers and akshata with water into the Arghya Patra. Kalasa Puja.
Apply sandal paste on 4 sides of the Kalasa Patra. Stick akshata on the sandal paste. Put flowers into the Kalasa water and close it with your hands. Tadangatvena Kalasa Pujam Karishye. Kalasam Gandhakshata Patra Pushpairabhyascha Tasyopari Hastam Nidhaya. Kalashasya Mukhe Vishnuhu Kanthe Rudrasamashritah. Mule Tatra Sthito Brahma Madhye Matrugana Smrutah. Kukshau tu Sagara Sarve Saptadvipavasundara. Rigvedo'tha Yajurvedas Samavedo Hyatarvanah. Angaischa Sahitas Sarve Kalashambu Samashritah. Ayantu Deva Pujartham Duritakshayakarakah. Atra Gayatri Savitri Shanti Pushtikarishwari. Imam me Gange Yamune Saraswati Sutatristo Magam Sachatapa Vrishniya Hasigniya Marudrute Vitasyarchi Kiye Shunukya Sushomaya. Sprinkle Kalasa water on the puja items. Kalashodakena Pujopakarnani Yagamantapadravyani Proksha. Sprinkle on the gods. Devam Proksha. Sprinkle on yourself. Atmanancha Proksha. Leave 1 Uddharana water into the Arghya Patra. Tatshesham Visrujya. Ganapati Puja. Take flowers and akshata and touch the Ganapati idol. Atha Nitya Ganapati Pujam Karishye. Om Gananantva Ganapatigam Avamahe Kavim Kavinamupamashravastamam Jeshtarajam Brahmanam Brahmanaspata Anushrunvannutibhis Sidasadanam. Shri Mahaganapataye Namaha. Perform Ganapati Puja with flowers and akshata. Om Bhuhu Ganapati Mavahayami. Om Bhuvaha Ganapati Mavahayami. Om Suvaha Ganapati Mavahayami. Om Bhurbhuvassuvaha Ganapati Mavahayami. Shri Mahaganapataye Namaha. Dhyayami Dhyanam Samarpayami. Avahayami Asanam Samarpayami. Leave 1 Uddharana water into the Arghya Patra after showing to Ganapati. Padayoho Padyam Padyam Samarpayami. Leave 1 more Uddharana water after showing to Ganapati into the Arghya Patra. Hastayoho Argyam Argyam Samarpayami. Leave 1 more Uddharana water after showing to Ganapati into the Arghya Patra. Mukhe Achamaniyam Samarpayami. Snanam. Dip a flower in water and sprinkle on Ganapati. Ata Snanam. Gange Chayamune Chaiva Godavari Saraswati Narmade Sindhu Kaveri Jalesmin Sannidhim Kuru. Shri Mahaganapataye Namaha. Shuddhodakena Snapayami. Offer Vastra to Ganapati. Shri Mahaganapataye Namaha. Vastrayugmam Samarpayami. Offer Akshata to Ganapati. Shri Mahaganapataye Namaha. Upavitarte Akshatan Samarpayami. Dip a flower in sandal paste and offer to Ganapati. Shri Mahaganapataye Namaha. Gandham Samarpayami. Offer Akshata to Ganapati. Shri Mahaganapataye Namaha. Akshatam Samarpayami. Offer stringed flowers to Ganapati. Shri Mahaganapataye Namaha. Pushpamalikam Samarpayami. Nama Puja. Perform Ganapati Nama Puja with flowers and akshata. Ata Nama Pujam Karishye. Om Sumukhaya Namaha. Om Ekadantaya Namaha. Om Kapilaya Namaha. Om Gajakarnikaya Namaha. Om Lambodharaya Namaha. Om Vikataya Namaha. Om Vighnarajaya Namaha. Om Dhumaketave Namaha. Om Ganadhyakshaya Namaha. Om Palachandraya Namaha. Om Kumaragurave Namaha. Om Mushakavahanaya Namaha.
ॐ ईशपुत्राय नमः। ॐ सर्वसिद्धिप्रदायकाय नमः। नानाविधपरिमलपत्रपुष्पाणि समर्पयामि। प्रार्थना। Pray Ganapati with flowers and akshata. Atha prarthanam. Vakratunda Mahakaya Koti Surya Samaprabha Nirvignam Kuru Me Deva Sarvakaryeshu Sarvada. Shri Mahaganapataye Namaha. Manusodishta Prarthanam Samarpayami. Subramanya Swami Nagadevata Puja. Take Pushpakshata and with folded hands pray to the divine serpent. Atha Shri Subramanya Swami Sameta Nagadevata Pujam Karishye. Mama Upatta Samasta Duritakshayadvara Shri Parameshwara Prityartham Ishtakamyartha Siddhyartham Shri Subramanya Swami Nagadevata Muddishya Shri Subramanya Swami Nagadevata Prityartham Shri Subramanya Swami Nagadevata Suprita Dvara Shri Subramanya Swami Ashtottara Purvaka Kalpottara Prakarena Yavachakti Dhyana Vahanadi Shodashopachara Pujam Karishye. Abhisheka. Place the Nagadevata idol into a bowl to perform Abhisheka. After Abhisheka, clean the idol, apply kumkum and place for puja. Atha Palapanchamruta Snanam Aham Karishye. Milk. Dip a flower into milk and sprinkle on Nagadevata. Atha Kshira Snanam. Om Apyayasva Sametute Vishvatas Soma Vrushniyam Bhavavajasya Sankate Kshirena Snapayami. Curd. Dip a flower into curds and sprinkle on Nagadevata. Atha Dadhi Snanam. Dadhi Pravanno Akarisham Jishnu Rashvasya Vajinaha Surabhino Mukhakarat Prana Ayugam Shitarishat Dadna Snapayami. Ghee. Dip a flower into ghee and sprinkle on Nagadevata. Atha Ajya Snanam. Shukramasi Jyotirasi Tejosi Devo Vatsavitotpuna Tvachhidrena Pavitrena Vaso Suryasya Rashmibhihi Ajyena Snapayami. Honey. Dip a flower into honey and sprinkle on Nagadevata. Atha Madhusnanam. Madhuvatarutayate Madhuksharanti Sindhavaha Madhvirna Santoshadihi Madhunaktamutoshasi Madhumatpartivagum Rajaha Madhudyaurastunah Pita Madhumano Vanaspatir Madhumagum Astu Suryaha Madhvirgavo Bhavantunaha Madhuna Snapayami. Sugar. Dip a flower into sugar and sprinkle. Atha Sharkara Snanam. Swaduh Pavasva Divyaya Janmane Swadurindraya Sahavita Namne Swadur Mitraya Varunaya Vayave Bruhaspataye Madhumanno Adabhyaha Sharkaraya Snapayami. Coconut water or Panchamrit. Dip a flower into coconut water or Panchamrit and sprinkle. Atha Palodaka Snanam. Yah Phalaniryaah Phalah Pushpayascha Pushpini Bruhaspati Prasutastano Munchatvagam Hasaha Phalodakena Snapayami. Water. Dip a flower into water and sprinkle. Atha Shuddhodaka Snanam. Om Apohishtamayo Bhuvastana Urje Dadhatana Maheranaya Chakshase
यो वः शिवतमोरसः तस्य भाजयते हनः उशतीरिव मातरः तस्मा अरङ्गमामवो यस्य क्षयाय जिन्वथ आपो जनयताचनः श्रीसुब्रह्मण्यस्वामिनागदेवताभ्यां फलपञ्चामृतस्नानानन्तरं शुद्धोदकस्नानं समर्पयामि। पीठपूजा। Perform पीठपूजा with पुष्पाक्षता। अथ पीठपूजां करिष्ये। ॐ आधारशक्त्यै नमः। ॐ मूलप्रकृत्यै नमः। ॐ कूर्मायै नमः। ॐ वराहायै नमः। ॐ अनन्तायै नमः। ॐ अष्टदिग्गजेभ्यो नमः। तन्मध्ये क्षीरार्णवाय नमः। क्षीरार्णवामध्ये श्वेतद्वीपाय नमः। श्वेतद्वीपस्साध्या कल्पवृक्षाय नमः। कल्पवृक्षस्याध्या श्रीसुब्रह्मण्यस्वामी नागदेवताभ्यां नमः इति पीठपूजां समर्पयामि। द्वारपालकपूजा। Perform द्वारपूजा with पुष्पाक्षता। अथ द्वारपालकपूजां करिष्ये। पूर्वद्वारे द्वारश्रे नमः। दात्रे नमः। विधात्रे नमः। दक्षिणद्वारे द्वारश्रे नमः। चण्डाय नमः। प्रचण्डाय नमः। पश्चिमद्वारे द्वारश्रे नमः। शङ्खनिधये नमः। पद्मनिधये नमः। उत्तरद्वारे द्वारश्रे नमः। गङ्गायै नमः। यमुनायै नमः इति द्वारपालकपूजां समर्पयामि। प्राणप्रतिष्ठापना। Hold पुष्पाक्षता in hands and touch the Nagadevata. अथ प्राणप्रतिष्ठापनं करिष्ये। ॐ सहस्रशीर्षा पुरुषः सहस्राक्षः सहस्रपात् स भूमिं विश्वतो वृत्वा अत्यतिष्ठद्दशाङ्गुलम्। ॐ तत्पुरुषाय विद्महे महासेनाय धीमहि तन्नो षण्मुखः प्रचोदयात्। श्रीसुब्रह्मण्यस्वामिनागदेवताभ्यां नमः। प्राणप्रतिष्ठापनमुहूर्तस्सु मुहूर्तोऽस्तु। ध्यानम्। Hold पुष्पाक्षता in hands and meditate. अथ ध्यानम्। हे स्वामिनाथ करुणाकर दीनबन्धो श्रीपार्वतीश मुखपङ्कज पद्मबन्धो श्रीशादिदेव गणपूजितपादपद्मा वल्लीसनाथ मम देहि करावलम्बम्। ध्यायामि। ध्यानं समर्पयामि। आवाहयामि। आसनं समर्पयामि। Leave 1 uddharana water into Arghya after showing to Nagadevata. पादयोः पाद्यं समर्पयामि. Leave 1 more uddharana water after showing to Nagadevata into Arghya. हस्तयोः अर्घ्यमर्घ्यं समर्पयामि. Leave 1 more uddharana water after showing to Nagadevata into Arghya. मुखे आचमनीयं समर्पयामि. वस्त्र। Offer वस्त्रं to Nagadevata. अथ वस्त्रम्। वस्त्रयुग्मं सदा शुभ्रं मनोहरमिदं शुभं ददामि देवदेवेश प्रीत्यर्थं प्रतिगृह्यताम्। श्रीसुब्रह्मण्यस्वामी नागदेवताभ्यां नमः। वस्त्रयुग्मं समर्पयामि। उपवीता। Offer उपवीता or अक्षता to Nagadevata. अथ उपवीतम्। ब्रह्मसूत्रं चोपवीतं त्रयीनाथधराधरा शिवपुत्रं जगन्नाथं नागदेव नमोऽस्तु ते। श्रीसुब्रह्मण्यस्वामी नागदेवताभ्यां नमः। उपवीतार्थे अक्षतान् समर्पयामि। गन्धा। Dip a flower in sandal paste and offer to Nagadevata. अथ गन्धम्।
चन्दनागरुकस्तूरी घनसारसमन्वितं गन्धं गृहाण देवेश उत्तमं दिव्यचन्दनं श्रीसुब्रह्मण्यस्वामिनागदेवताभ्यां नमः। दिव्यपरिमलगन्धान् धारयामि। अक्षता offer unbroken rice to Nagadevata. अथ अक्षताम् द्विषद्भुज ईश्वरबालान् हरिद्रासहित अक्षतान् विश्वेश्वर विशालाक्ष गृहाण परमेश्वर श्रीसुब्रह्मण्यस्वामिनागदेवताभ्यां नमः। अक्षतान् समर्पयामि। पुष्पमालार्पण offer stringed flowers to Nagadevata. अथ पुष्पमालिकान् ॐ योपां पुष्पं वेद पुष्पवान् प्रजावान् पशुमान् भवति। चन्द्रमा वा अपां पुष्पं पुष्पवान् प्रजावान् पशुमान् भवति। श्रीसुब्रह्मण्यस्वामिनागदेवताभ्यां नमः। पुष्पमालिकान् समर्पयामि। हरिद्रा कुङ्कुम offer turmeric and kumkum to snake god. अथ हरिद्रा कुङ्कुमम् सर्वमङ्गलमाङ्गल्ये शिवे सर्वार्थसाधके शरण्ये त्र्यम्बके देवी नारायणी नमोऽस्तुते। श्रीसुब्रह्मण्यस्वामिनागदेवताभ्यां नमः। हरिद्रा कुङ्कुमचूर्णं समर्पयामि। गन्धूडी and Gangachandra offer vermilion, kajal and mangaladravya to Nagadevata. अथ कज्जलादिमङ्गलद्रव्यान् अश्वदायि च गोदायि धनदायि महाधने धनं मे जुषतां देवीं सर्वकामार्थसिद्धये। श्रीसुब्रह्मण्यस्वामिनागदेवताभ्यां नमः। कज्जलादिसमस्तपरिमलमङ्गलद्रव्याणि समर्पयामि। सुब्रह्मण्य अष्टोत्तरशतनामावली offer पुष्पाक्षता to God for the अष्टोत्तरशतनामावली. अथ श्रीसुब्रह्मण्य अष्टोत्तरशतनामावलिः। ॐ स्कन्दाय नमः। ॐ गुहाय नमः। ॐ षण्मुखाय नमः। ॐ फालनेत्रसुताय नमः। ॐ प्रभवे नमः। ॐ पिङ्गळाय नमः। ॐ कृत्तिकासूनवे नमः। ॐ सिखिवाहाय नमः। ॐ द्विषण्नेत्राय नमः। ॐ शक्तिधराय नमः। ॐ फिषिताशप्रभञ्जनाय नमः। ॐ तारकासुरसंहार्त्रे नमः। ॐ रक्षोबलविमर्दनाय नमः। ॐ मत्ताय नमः। ॐ प्रमत्ताय नमः। ॐ उन्मत्ताय नमः। ॐ सुरसैन्यसुरक्षकाय नमः। ॐ दीवसेनापतये नमः। ॐ प्राज्ञाय नमः। ॐ कृपाळवे नमः। ॐ भक्तवत्सलाय नमः। ॐ उमासुताय नमः। ॐ शक्तिधराय नमः। ॐ कुमाराय नमः। ॐ क्रौञ्चधारणाय नमः। ॐ सेनानिये नमः। ॐ अग्निजन्मने नमः। ॐ विशाखाय नमः। ॐ शङ्करात्मजाय नमः। ॐ शिवस्वामिने नमः। ॐ गुणस्वामिने नमः। ॐ सर्वस्वामिने नमः। ॐ सनातनाय नमः। ॐ अनन्तशक्तिये नमः। ॐ अक्षोभ्याय नमः। ॐ पार्वतीप्रियनन्दनाय नमः। ॐ
गङ्गासुताय नमः। ॐ सरोद्भूताय नमः। ॐ आहूताय नमः। ॐ पावकात्मजाय नमः। ॐ जृम्भाय नमः। ॐ प्रजृम्भाय नमः। ॐ उज्जृम्भाय नमः। ॐ कमलासनसंस्तुताय नमः। ॐ एकवर्णाय नमः। ॐ द्विवर्णाय नमः। ॐ त्रिवर्णाय नमः। ॐ सुमनोहराय नमः। ॐ चतुर्वर्णाय नमः। ॐ पञ्चवर्णाय नमः। ॐ प्रजापतये नमः। ॐ आहारपतये नमः। ॐ अग्निगर्भाय नमः। ॐ शमीगर्भाय नमः। ॐ विश्वरेतसे नमः। ॐ सुरारिग्ने नमः। ॐ हरिद्वर्णाय नमः। ॐ शुभकाराय नमः। ॐ वटवे नमः। ॐ वटवेशभृते नमः। ॐ पूषाय नमः। ॐ गभस्तिये नमः। ॐ गहनाय नमः। ॐ चन्द्रवर्णाय नमः। ॐ कलाधराय नमः। ॐ मायाधराय नमः। ॐ महामायिने नमः। ॐ कैवल्याय नमः। ॐ शङ्करात्मजाय नमः। ॐ विश्वयोनिये नमः। ॐ अमेयात्मने नमः। ॐ तेजोनिधये नमः। ॐ अनामयाय नमः। ॐ परमेष्टिने नमः। ॐ परब्रह्मये नमः। ॐ वेदगर्भाय नमः। ॐ विराट्सुताय नमः। ॐ पुलिन्दकन्यभर्ताय नमः। ॐ महासारस्वतावृताय नमः। ॐ आश्रितखिलदात्रे नमः। ॐ चोराग्नाय नमः। ॐ रोगनाशनाय नमः। ॐ अनन्तमूर्तये नमः। ॐ आनन्दाय नमः। ॐ शिखिण्डीकृतकेतनाय नमः। ॐ डम्भाय नमः। ॐ परमडम्भाय नमः। ॐ महाडम्भाय नमः। ॐ कृपाकपये नमः। ॐ कारणोपात्तदेहाय नमः। ॐ कारणातीतविग्रहाय नमः। ॐ अनीश्वराय नमः। ॐ अमृताय नमः। ॐ प्राणाय नमः। ॐ प्राणायामपारायणाय नमः। ॐ विरुद्धहन्त्रे नमः। ॐ वीराघ्नाय नमः। ॐ रक्तास्याय नमः। ॐ श्यामकन्धराय नमः। ॐ सुब्रह्मण्याय नमः। ॐ आन्गुहाय नमः। ॐ प्रीताय नमः। ॐ ब्राह्मण्याय नमः। ॐ ब्राह्मणप्रियाय नमः। ॐ वेदवेद्याय नमः। ॐ अक्षयफलदाय नमः। ॐ वल्लीदेवसेनासमेत श्रीसुब्रह्मण्यस्वामिने नमः। श्रीसुब्रह्मण्यस्वामी अष्टोत्तरशतनामावळि सम्पूर्णम्। धूपम् incense sticks आरती to be performed. अथ धूपम्। दशाङ्गं गुग्गुलोपेतं सुगन्धं च मनोहरं धूपं दास्यामि देवेश प्रीत्यर्थं प्रतिगृह्यताम्। श्रीसुब्रह्मण्यस्वामी नागदेवताभ्यां नमः। धूपमाग्रापयामि। Leave 1 udarna water into Argyapatra and offer Pushpakshata. धूपानन्तरम् आचमनीयं समर्पयामि। आचमनानन्तरं परिमलपत्रपुष्पाणि समर्पयामि। एकार्ति।
Ekarti Deepam to be lighted for Arti. Ata Deepam Sajyam Ekarti Samyuktam Vahnina Yojitam Maya Gruhana Mangalam Deepam Trailokyatimirapaha Bhaktya Deepam Prayachami Devaya Paramatmane Trahi Mam Narakat Ghora Divyajyoti Namostute Shri Subramanya Swami Nagadevatabhyam Namaha Ekarti Deepam Darshayami. Leave 1 Udarana water into Argyapatra and offer Pushpakshata. Ekarti Deepanantaram Achamaniyam Samarpayami. Achamananantaram Parimalapatra Pushpani Samarpayami. Naivedyam. Make a mandala with water and place on it 5 varieties of fruits, coconut, sweets, and other eatable and drinkable items made for Maha Naivedya along with the tulsi leaf. Dip a flower in water, sprinkle on the Naivedyam and offer it to God. Atha Naivedyam. Om Bhurbhuvasvaha Om Tatsaviturvarenyam Bhargo Devasya Dhimahi Diyo Yonah Prachodayat. Satyam Tvartena Parishinchami Amrutamastu Amrutopastaranamasi Swaha. Om Pranaya Swaha Om Apanaya Swaha Om Vyanaya Swaha Om Udanaya Swaha Om Samanaya Swaha Om Brahmane Swaha. Shri Subramanya Swami Nagadevatabhyam Namaha. Panchapalam Nivedayami Panchabhaksham Nivedayami. Leave 4 Udarana water into Argyapatra. Madhye Madhye Paniyam Samarpayami. Hasta Prakshalayami Pada Prakshalayami Punarachamaniyam Samarpayami. Leave 1 Udarana water on the betel leaves and separate it. Pugi Phalam Mahadivyam Nagavalyaadalairutam Karpuraila Samayuktam Tambulam Pratigruhyatam. Pugi Phalatambulam Samarpayami Sarvopachara Pujam Samarpayami. Pancharati. Light up the 5 wicks and perform Arati. Atha Pancharati. Tasmai Panchamagum Bhuta Pratyashrunut Sa Panchahoto Bhavat Panchahoto Havaina Maishaha Tam Va Etam Panchahotagum Santam Panchahotetya Chakshate Parokshena Paroksha Priya Hi Mahidevaha Atmannatmannitya Mantrayata. Shri Subramanya Swami Nagadevatabhyam Namaha. Pancharati Deepam Darshayami. Leave 1 Udarana water into Argyapatra and offer Pushpakshata. Pancharati Deepanantaram Achamaniyam Samarpayami. Achamananantaram Parimalapatra Pushpani Samarpayami. Mahamangalarati. Light up camphor and perform Arati. Atha Mahamangalarati. Om Hiranyapatram Ado Purnam Dadati Madavyo Saneti Ekada Brahmana Upaharati Ekadaiva Yajamanah Ayushtejo Dadati. Shri Subramanya Swami Nagadevatabhyam Namaha. Karpura Mangala Nirajanam Darshayami. Leave 1 Udarana water into Argyapatra and offer Pushpakshata. Nirajananantaram Achamaniyam Samarpayami. Achamananantaram Parimalapatra Pushpani Samarpayami. Mantra Pushpam. Chant Mantra Pushpam and offer Pushpakshata. Atha Mantra Pushpam. Om Tad Brahma Om Tad Vayuhu Om Tad Atma Om Tad Satyam Om Tad Sarvam Om Tat Puro Namaha. Antascharati Bhuteshu
गुहायां विश्वमूर्तिषु त्वं यज्ञस्त्वं वषट्कारस्त्वम् इन्द्रस्त्वं रुद्रस्त्वं विष्णुस्त्वं ब्रह्मत्वं प्रजापतिः त्वं तदाप आपो ज्योतिरसो अमृतं ब्रह्म भूर्भुवः सुवरोम् ईशानः सर्वविद्यानाम् ईश्वरः सर्वभूतानां ब्रह्माधिपति ब्रह्मणोऽधिपति ब्रह्मा शिवो मे अस्तु सदा शिवोम् ऋतगं सत्यं परं ब्रह्म पुरुषं कृष्णपिङ्गलम् ऊर्ध्वरेतं विरूपाक्षं विश्वरूपाय वै नमो नमः। ॐ राजाधिराजाय प्रसह्य साहिने नमो वयं वै श्रवणाय कुर्महे समे कामान् कामकामाह्यमह्यम् कामेश्वरो वै श्रवणो ददातु कुबेराय वै श्रवणाय महाराजाय नमः। श्रीसुब्रह्मण्यस्वामी नागदेवताभ्यां नमः। वेदोक्तमन्त्रपुष्पाणि समर्पयामि। प्रदक्षिणा circumambulate thrice and offer pushpakshata. अथ प्रदक्षिणा यानि कानि च पापानि जन्मान्तरकृतानि च तानि तानि प्रणश्यन्ति प्रदक्षिणपदे पदे पापोऽहं पापकर्माहं पापात्मा पापसम्भवः त्राहि मां कृपया देव शरणागतवत्सला अन्यथा शरणं नास्ति त्वमेव शरणं मम तस्मात् कारुण्यभावेन रक्ष रक्ष जनार्दन। श्रीसुब्रह्मण्यस्वामी नागदेवताभ्यां नमः। आत्मप्रदक्षिणनमस्कारां समर्पयामि। प्रार्थना with pushpakshata pray God and offer it to him. अत प्रार्थना शब्दब्रह्मसमुद्रश्च सिद्धः सारस्वतो गुहः सनत्कुमारो भगवान् भोगमोक्षफलप्रदः तत्पुरुषाय विद्महे महासेनाय धीमहि तन्नो षण्मुखः प्रचोदयात्। मनसोदिष्टप्रार्थनां समर्पयामि। पुनः पूजा perform puja with pushpakshata. अथ पुनः पूजां करिष्ये। छत्रं धारयामि चामरं वीजयामि नृत्यं दर्शयामि गीतं श्रावयामि पाद्यं समर्पयामि आन्दोलिकं समर्पयामि अश्वारोहणं समर्पयामि गजारोहणं समर्पयामि पञ्चाङ्गश्रवणं समर्पयामि रथारोहणं समर्पयामि समस्तराजोपचार भक्त्योपचार शक्त्योपचार देवोपचार षोडशोपचार पूजां समर्पयामि। Leave the pushpakshata with water into अर्घ्यपात्र। यस्य स्मृत्य च नामोक्ता तपः पूजा क्रियादिषु न्यूनं सम्पूर्णतां याति सद्यो वन्दे तमच्युतं मन्त्रहीनं क्रियाहीनं भक्तिहीनं जनार्दन यत्पूजितं मया देव परिपूर्णं तदस्तु मे। अनेन यावच्छक्ति ध्यानावाहनादि षोडशोपचार पूजा विधानेन भगवान् सर्वात्मिकः सर्वं श्रीसुब्रह्मण्यस्वामी नागदेवता सुप्रीता सुप्रसन्ना वरदा भवन्तु। पूजा काले मध्ये मंत्र तंत्र क्रिया स्वर वर्ण लोपदोष प्रायश्चितार्थं नामत्रय जपम् अहं करिष्ये। ओम अच्युताय नमः, ओम अनंताय नमः, ओम गोविंदाय नमः, ओम अच्युताय नमः, अनंताय नमः, गोविंदाय नमः, ओम अच्युतानंत गोविंदेभ्यो नमः। कायेन वाचा मनसेन्द्रियैर्वा बुद्ध्यात्मना वा प्रकृतैः स्वभावात् करोमि यद्यत् सकलं परस्मै श्रीमन्नारायणायेति समर्पयामि। प्रसाद स्वीकारम। For prasad, take a flower already offered to Nagadevata. Atha prasad स्वीकारम। तव पादार्पितं पुष्पं यत् पुष्पं शिरसा वहेत् कोटिजन्म कृतं पापं
तक्षणेन विनश्यति. श्रीसुब्रह्मण्यस्वामी नागदेवता प्रसादफलसिद्धिरस्तु. After puja, perform arati to Nagadevata and displace the god. Iti Nagapanchami puja vidhanam sampurnam. Mix the snake anthill mud kept for the puja in milk and apply it with a flower to the navel and shoulders of your brother. Perform arati to brothers and bless them with good health, abundant wealth and long life with the akshata used during puja. Nagapanchami Arati Song. Subramanyane Sundara Rupane Surasenapati Sukumara. संभव आश्रित पालक अमित पराक्रम अगणित महिमा बाल सूर्यने नागराजने मयूर वाहन मन्मथने सुब्रह्मण्यने सुंदर रूपने सुरसेनापति सुकुमारा. षण्मुखदेव शरवण भवने शक्तायुधधर शम्भुकुमारा. कार्तिकेयने कुक्कुटध्वजने तारकभञ्जन स्कन्दने सुब्रह्मण्यने सुन्दररूपने सुरसेनापति सुकुमारा. उरगरूपधर उमातनयने गजमुख सोदर गानविलोला. जयराय विठ्ठलन पादसेವೆಯನಗಿತ್ತು ಆಪವ ಕಳೆಯೋ ಆವನ ಚರಣ. ಸುಬ್ರಹ್ಮಣ್ಯನೆ ಸುಂದರ ರೂಪನೆ ಸುರಸೇನಾಪತಿ ಸುಕುಮಾರ. ಸುರಸೇನಾಪತಿ ಸುಕುಮಾರ. ಸುರಸೇನಾಪತಿ ಸುಕುಮಾರ. Nagapanchami Vrata Katha. Suta Puranic addressing Shaunaka and other rishis aforesaid. Nagapanchami or Garuda Panchami is celebrated every year on the auspicious day of Shravana Shuddha Panchami. The festival celebrates mother and children commitment and bond between each other, where the mother prays for the better well-being and future of her children. This puja is done by recently married couples for their conjugal delight and affluent life. Sisters perform this vratam for the great well-being and longevity of brothers. As per mythology, sage Kashyapa, son of Brahmadeva, had two wives named Kadru and Vinita. Kadru gave birth to 1,000 snakes, whereas
Vinita gave birth to Garuda alone. As Garuda grew up, he observed that he and his mother were enslaved by Kadru. Upon request, Kadru agreed to free Garuda and his mother if he gets Amrit or ambrosia, which was owned by the king of the Devas, Indra. Garuda, after getting blessing from his mother, went straight towards Indraloka to get Amrit. He was stopped by Indra and other Devatas who attacked Garuda with Vajrayudha, Pariga and other weapons. Garuda had a great fight and won over them instantly and successfully brought the pot of Amrit from Indra. Garuda handed over the Amrit and freed himself and his mother from Kadru's control. This great brave action of Garuda made his mother very proud. Mothers worship the god Garuda for better health and the future of their children. The one who performs this vrata and listens to this vrata katha is surely assured of victory and a better world.